Truc-agi. Yerbeḥ, d'accord. Parce que zik, dagi yella usellum, dagi yella usellum. Oui. Après, ad tayeḍ ar taɛrict, ad tṣubbeḍ ar udaynin. Yella udaynin, ad tṣubbeḍ. D'accord. Voilà. Donc, ad nkumansi s i présenter dak cṭaḥ leḥwal-agi. Wagi d dduḥ n llufan-nni n zik. Dduḥ n llufan, yerbeḥ. Xedmen-t akkagi deg uɛdil et tout. D'accord. Après, xedmen-as tabernust bac ur ttwalin ara lɣaci. D'accord. Wagi d tabernust deg yergazen-nni n zik. Yerbeḥ. Wagi d lemḍella. D'accord. Wagi d asenduq n teslit. Asenduq n teslit, akka i zik. Icqa, wigi d teslit diɣen, d ixellayen n teslit. D'accord. Voilà. Wagi diɣen d axellay n teslit, qqaren-as, qu'est-ce qqaren akkenni, Il est utilisé pourquoi ? Din lluk. Ah, d'accord, yerbeḥ. Voilà. Ok. Wagi d lqecc, parce que zik ulac ixzanin. Yerbeḥ, donc akka i ttɛelliqen zik. Voilà, donc akka i ttɛelliqen akk zik-nni. D'accord. Wagi d akufi, ttaǧǧan deg-s iḥbuben. D'accord. Après, d'ailleurs, timɣarin ad qeflent wagi, ad rnunt wagi, akken ad tadem teslit-is iḥbuben, d tamuqranit tagi. Voilà, d tamuqranit, exactement. Wagi d amaddaz, ad teǧǧeḍ deg-s ifelfel, ad teǧǧeḍ deg-s iḥenni, tout ce que tu veux. Yerbeḥ. Tagi, ccɣel tamermiṭ n zik, tamermiṭ n zik. D'accord. Après, dagi ma tsendayeḍ, tagi d tin usendu. Ma tsendayeḍ, oui, ad tekkseḍ udi-nni, ad tettarraḍ ar dagi. D'accord. Wagi d zzit. Yerbeḥ. Zzit uzemmur, c'est ça. Voilà, exactement. D'accord. Wagi d agrud-nni srusuyen akken akka deg yennayer, tzemreḍ ad tsedduḍ ifassen-iw. D'accord. Yennayer, après, zik, nekkni nxeddem-as leḥyawat. Yerbeḥ. Les bonbons, les bonbons. Tura mačči, après, nnan-d zik-nni mačči les bonbons, ad txedmeḍ irden, oui, akk tbufkiḍt, tagzart, ata. Yerbeḥ. Après, txeddmeḍ akka deg llufan, di yennayer. D'accord. Voilà. Tagi diɣen d tacbaylit n zzit. Tacbaylit n zzit. N zzit. Toujours bac ad jemɛen zzit, c'est ça ? Wagi d iceqḍan n zik, kiki xedment zik, Ah, tifercet, oui, les fourchettes. Tagi d tassirt n lqahwa, tagi n waman, wagi d iceqḍan n zik-nni tout. Oui. Tagi nekkni neqqar-as tasupirt, ẓriɣ kul yiwen amek i s-iqqar. La région, là, moi, je veux justement ad rǧuɣ les commentaires amek i s-qqaren. Wagi donc, amek i s-qqaren nekkni neqqar-as tasupirt. Tasupirt, voilà, d'accord. Yerbeḥ. Wagi d ṭṭebqat-nni n zik, lɛluc-nni n zik, tiwwurt, tiɣenǧawin, tiḍellaɛin et tout. Wagi d abuqal n teslit ma truḥ ar tala. D'accord. Ad d-tagem ad tawi wagi. Oui. Azekka-nni. Ma d ass-agi azekka-nni. Wagi d lḥenni. Ad tewwet lḥenni. Tagi mazal la tradition dans plusieurs régions. Après, d'ailleurs, llan wiyaḍ ad ddmen timellayin, ma d-taweḍ akken tsit, ad tt-rẓen. Ad tt-rẓen. Ad tt-rẓen. D'accord. Yerbeḥ. Wagi d aḍellaɛ ma truḥ ɣer tmeɣra. D'accord. Ɣer tmeɣra. Wagi d acerraɛ i s-qqaren, ad teṭṭfeḍ akkagi, ad truḥ tmeṭṭut ar lexya, ad d-tawi deg-s taɣeddiwt, taga. Yerbeḥ, ayen akk i yettilin lexla, oui. Wagi diɣen, amahina, d acbayli, tzemreḍ ad txedmeḍ zzit, tagi d taqecwalt, tbexsisin, aḥbub. Tagi ad tt-ḥwiǧeɣ akka ciṭuḥ iksawen-agi. Ad tt-ḥwiǧeɣ i tbexsisin. Wagi ma truḥ akken tmeṭṭut ar lexya, ad tawi wigi. Tagerzimt akked umger. Yerbeḥ. Tagi diɣen ad truḥ tmeṭṭut ar lexya, ad tawi tawemmust-agi. Oui. Après, ad tessirid taḍuṭ-agi, ad s-tekkes s wagi akk les déchets, kul wid akken akk i tesɛa akken akk ṭɛen. Yerbeḥ, d'accord. Mi s-qqaren tamaddast, c'est ça ? D'accord. Am qqaren dagi, je pense, même dagi, deg Wat Jennad, tasupirt i s-neqqar. Donc, dagi, c'est Remḍan Lḥedd, merci. Même la région, c'est la même chose. Dagi, wagi qqaren-as asaru. Wagi qqaren-as, wagi ma qqaren-as asaru, hein. D'accord. Wagi. Après, wagi, xaṭi, aqerdec. Aqerdec. Voilà, ad txedmeḍ tigi taḍuṭ. Oui. Tigi d tijebbadin. Tijebbadin, ma txedmeḍ akken aẓeṭṭa, ad teṭṭfeḍ akka de deux côtés, ad yejbed bien aẓeṭṭa. Après, ma yejbed akken, dayen, ma serwaten akken. Après, tella tin akken, ccɣel la fourchette. Voilà. Après, anda txedmeḍ akkagi, ad tessafayeḍ, ad truḥen akk yirden, lɛayir dagi. D'accord. Irden, timẓin. Mačči d tterfadent, qqaren deg wass. Voilà. Tura yettawi-t waḍu. Yettawi waḍu, d'accord. Exact. Wagi d aɣenǧa uzemmur. Yerbeḥ. Uzemmur, ma tseggayen akken, pas d rgwin, tid-refden akka, tid-refden.